Miyañmot mare raite dine zulum ókkol gorér ítara, zulum gorá no homa, ehón bout dhílla torika ókkol estemal gorér, gór zolai di saiyé, ar héndilla mane ki, oinno mailafuaindor burká finiyóre dirai sar, mailafuaindor dress loi finiyóre aisar, bout, bout rohomor style ókkol use gorér mor báiyain ól. Toi iín óilde aziyar hóbor, Arkanor hóbor ekkán onoráre añí lastot mar ekkán boyes fúnaiyum, boyes yían onorá fúniba, uggúa Butidongor bái, boyes zorurot, Mog ókkole hoódde ki tuáñra loi añára loiyóre duwá kom asé de eçé fúañti tákiyum, lekin añára ziín niki kanun lagu goijjí, iín mutabek tuáñrattú manan foribó, ar tuáñra fottí zone hál goró, zal goró, ziyán goríba goró, añáráre tax don foribó, 5000, 5 lak, 10 lak, beggún mane ki hon hamot mare hodún thiañ don foribó de, cisigín tará mane ki faisala goijjé, toi tuáñrare añára eçé mane goittó diyum, tuáñra hókumot gorí faribá, añárar fúañti dheñdhu soli faribá. Zuban ókkolore loi zaiba de kinni nila fala mor báiyain ól, héndilla suk nila fala, héndilla mane ki sukot mare fatti de, ar mane tarár cánor mare, itará mane ki Hamas loiyóre link asé de, indilla de, undilla de hoiyóre elan gorí de. Toi balke gura gura fuain, masum fuain, ziín niki 27 bosóijja fuain dóro dóri dóri ore loi zaigói de mor báiyain ól. Fuain íne hoódde añáráre hoódde, hondilla gorí torture goijjé de ígin, mane ki onorá dó bordac gorí no faribá mor báiyain ól. Añáráre hána no de, añáráre guzaraba, guzaraile mottor añáráre kutta lagaba de, añáráre aiyóre dhanda loi mare, añáráre aiyóre karun lagai de, gura uggúa gura masum bacca mor báiyain ól. Héndilla fuain ókkolore dóri dóri loi zaigói de, kiyólla tará borogínore zeddúr naforot no goré, mailafuain morotfuain ókkolore híyattu boro beci naforot gura ókkolore goré. Kiyólla gura ígin fottí zon Hamas bonibo de hísabe, kiyór baf mari félaiye, kiyór bái mari félaiye, kiyór mane ki mamu mari félaiye, kiyór dada mari félaiye hísabe, ítara bicéc target, e zong ibár mare 8 9 mac foijjonto hare goijjé, masum ókkolore goijjé. Toi Bot maze Kuran loi hander guzori. O Allah, hander guzori. Bukot maze Kuran loi hander guzori. Hore gel goi puttu baf, hore gel buzi. Allah, hore gel buzi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Rohingya Islamic Knowledge Jomi zimmadar hozrot ulamaye kiram, gronor bútore bare beggúnore onorar bái Shabbir Ahmedor torfótti assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, tamam tarif Allar. Allah subhanahu wa taalar fozol korom loire onorar hadem, onorar muúntu 369 lombor part loire cumar óilam, ziyán niki añí félai gilam goi part yián, yiánor mare hoi diyum waror update. Yar fore añára cúru gorí mor báiyain ól. Waror update óiye de hás gorí ere 17 lak, hodún? Sóiyi fúnor, 17 lak Filistinor de Gazar manúic ehón en ekkán zagat mare shelter loiye, Rafat mare. Inti abbar kuccu wapes Gazar uttoror uzu aigiyé goi. Héçe yó uçe yó manúic tará beci beci cóhid óiye, beci gura fuain cóhid óiye, ar kuccu to namari bade cóhid ói giyói, hospital destroy gorí félaiye, héndilla mane ki, tarár mane ilaj bon gorí félaiye, bolke faní foijjonto to bon gorí félaiye, ration bon goijje goijje to thík asé, toi beca beci tarár uore mane ki zulum ókkol goijje, hínti abbar tará bambari zehón beci gorér, hínti aiyóre Gazar uttoror uzu zaiyóre shelter loiye, 17 lak manúic, manúic iginor hána, manúic iginor ilaj, manúic iginor táka, hondilla muckil de yián, uggúa mane ki BBC hoódde news ibát mare, international news ibát mare hoiye, hoódde mane hosara ókkol, héndilla bom maijje de, héndilla mane ki tobahi ói giyói de, hosara faní, héndilla plastic ókkol, januar ókkol moijje, manúic ókkol cóhid óiye. Te inor zoriya manúic ókkolor sehet hóraf ói zargói, manúic tái no farer, bacólla buriyóre, ar gorom yó doromor gorom forer, te yiánore mane ki zana giyé BBC r torfótti. Ar mane ki dusara update or mare mor báiyain ól, jiyelor bútore, Israelor jiyelor bútore Gazar edde Filistinor zeén niki mozolum ókkolore gólai félaiye tará gura, juwan, bura, inor sáte ki suluk goijje de inor kuccu report Americanor news otti elan goijje. Héçe bútore ek lombor tará torture goredde hondilla, hána, dui thaimor hánare ek thaim gorí dedde. Dui dinor hánare mane ki tin din, dui dinor hánare ek dinot dedde. Ek din uwar sáte ham forer. Héndilla hána loi zulum gorer, ar faní tirac laiggé de 1 litar faní dedde sirif 500 ml, 200 ml. Furasta faní háito no der, furasta hána háito no der. Aró mane ki torture goredde hondilla goríyore, fecak fekána goittó no de, gura fuaindore zendilla nafis fina, pembas fina híndilla nafisore fina bái baade, tarare 24 gónta mare 24 gónta estemal gorába, ar ítarare raikké de índilla koborot mare, manúic uggúalla zendilla zottór kobor kuram fore, héndilla zagat mare, héndilla duizon tinzonor dóre háitta háçi goríyore raikké. Manúic ókkolore mane ki uçé to marer marer, eçé asé de ínore sáza di diyore, torture gorí goríyore mari féladde mor báiyain ól. Beca beci zan eri di félaiyé tará detention-or bútore, jail-or bútore. Aró mane ki manúic ókkolore toilet-ot mare thatti zaito no der, ga dúito no der, héndilla beci zulum ókkol gorer. Nafis gurafainde fine de pembas hoddé riya, íginore 24 gónta mare 24 gónta use gorába ekkánore. Toi yar fore mor báiyain ól aró jongoli kutta ókkolore tarár hañsé eri de, tarare hoñre, hoñre billai torture gore, hoñre, índilla nuke hoñr mare, tar ilaj gorí no de, dórforaba. Aró mane arek torika loiyore zulum gore de, índilla fridge asé de, borokor fiti asé de, fitir bútore 2-3 minit foijjonto lake, minus 3, 4, híndilla minus óile beci thánda. Zará Europe-ot asé tará sine, toi 3 edde 4 óile ín mane ajib thánda. Toi hén halotot mare tarare dhúkai di baade 2-3 minit baade nila abbar gorom de. Toi híndilla goríyore mor báiyain ól tará ruure foijjonto uddá zulum gorer. Ar hínti bútorottí kissú kissú nojowan ókkolore loi za baade kinni nila fala mor báiyain ól. Híndilla suk nila fala, híndilla mane ki sukot mare fatti de, ar mane tarár cánot mare, tará mane ki Hamas loiyore link asé de, índilla de, úndilla de hoiyore elan gorí de. Toi balke gura gura fuain, masum fuain, zeén niki 27 bosóijja fuain dóro dóri dóri ore loi zaigói de mor báiyain ól. Fuain ín hoddé añáráre hoddé híndilla gorí torture goijjé de ígin, mane ki onorá dó bordac gorí no faribá mor báiyain ól. Añáráre hána no de, añáráre guzaraba, guzaraile moton añáráre kutta lagaba de, añáráre aiyóre dhanda loi mare, añáráre aiyóre karun lagai de, gura uggúa gura masum bacca mor báiyain ól. Híndilla fuain ókkolore dóri dóri loi zaigói de, kiyólla tará boro gínore zeddúr naforot no gore, mailafuain morotfuain ókkolore, híyattu boro beci naforot gura ókkolore gore. Kiyólla gura ígin fottí zon Hamas bonibo de hísabe, kiyór baf mari félaiye, kiyór bái mari félaiye, kiyór mane ki mamu mari félaiye, kiyór dada mari félaiye hísabe, ítara bicéc target, e jong ibá mare 8-9 mac foijjonto hare goijjé, masum ókkolore goijjé. Toi yián buzán foribó añárattí. Toi índilla zulum ókkol, hótor bare zulum ókkol gorer mor báiyain ól Filistin edde Gazar maincór sáte. Aró mane ki bañdí rakí baade karun lagai de 1 minit 2 minit olla. Toi manúic íba hon halot óibo onorá báfi so. Manúic íba hon halot óibo onorá báfi so. Aijja Allah hefazot gorok, ítarar iman zindala híndala imtihan Allah taala tarare gorer. Lekin tara ín mane ki Allah pakar tara tokdiror mare likké hísabe tarar sáte ór. Mor báiyain ól, añárar sáte nile ki, añára yó tarattí sai iborot hásil gorí, añára zedúkun cíkayot gorí malikor binna lotik azoinna foijjonto. Aziya só ítara cíkayot honíkkare no gore, hasbi Allah, sirif Allah asé añárar sáte, aziya honíkkare cíkayot no gorer mor báiyain ól. Edúkun song song ói baade, fura family hárai baade yó, aijjó foijjonto dó himmotor uore tara asé, malikor borosar uore asé mor báiyain ól. Ar e bútore areggúa báiye hoódde ki, índilla zindigi keéngorí goríyon, guñça family mare hoódde añáttu sair zon foijjonto cóhid ói giyé goi. Yián ekkán zindigi né, ziyót tákir yían mare hoódde 2 din tái no fari, tarfore bambari gore, bambari gore de óile zodi añára yían mare táki de saile eçé táito no der, ar mikká zaile héçe yó táito no der, aziya añárare hána no der, aziya añárare ilac no der. Beca beci mane ki báiyain ókkole índilla ek ek zonor ek ek rate ókkol goijjé. Toi arekkán hóbor óiye de, UN e Antonio Guterres e ki hoór, yíanor mare UN or zibá niki Chief Minister asé, ibáye hoódde, añára hoódde e Israelore black list ot mare dháli billa buriyóre ki goijjé, plan goijjé, añára itarare black list ot dháli diyum. Yar fore UN or zibá niki, UN or giyan mare security member asé, parliament, UN or zibá niki foreign minister asé, Israelor fokkótti ite tiye baze, añárar torfótti zodi tura zodi índilla goró dóile, black list ot dháli dó dóile, yíanor mare añára tolla karwai goríyum hoiyóre domki diyé. Toi goda háliya índilla UN or school ot mare attack goijjé de, hone Israelor IDF ókkole ki hoi attack goijjé, eçé Hamas asé. Toi tinnúa group asé, eçé yíanolla añára attack goijjí, ziyánor mare 40 zon foijjonto cóhid ói giyé goi. Gura fuain yó, bura yó, juwan yó. Toi mane ki zaga yíanor mare 60,000 manúic shelter loiyé de UN or school ot mare, duiyán UN or school. Yíanot mare bade abbar arekkán sára dur mikká arekkánot zaiyóre odode maijjé, yíanor mare yó sair zon Filistini cóhid ói giyé goi. Mor báiyain ól. Toi ziyánor mare US e hoódde, US aziya 8 mac foijjonto honó hotá no hoódde ki, Israel to war crime no gorer, Israel to bála gorí marer, tar te mane ki difa gorer de, híndilla tar fúañti support goijjé, ze duniya honíkka mati no farer, American asé de hísabe. American e ibar mare te nize hoódde ki, tui maijjós de Hamas asé de, yíanor proof ki asé totti? Tui UN or school ot mare maijjós de yían golot hoiyére. Ódde de mor báiyain ól, ek mikkátti nasta der, ar mikkátti hári lor, ek mikkátti hána der, ar mikkátti hána hári lor, ar mikkátti muhábbot der, ar mikkátti hándabar, beggún tará gorór duwá mamala igín. Tui yá yó de hotá yián hoiyé de tui maijjot, tui kiyólla maijjot de yiánor proof de. Ódde fore hoibó de, oi proof só yián hoibó de re. Te beci manúic song song óiye goda haliyar de aziya, UN or iskul duniyar mazé attack goijjé de 6000 manúic mor báin ól zaibo hoçé, inte kuccu maincé hoódde, añáráre honó ekkán zagat mazé zitito no der, boito no der, háito no der, añára goríyum ki? Mor báin ól, onora báfi só. Añárar maa boin ókkolor sáte sirif 1.5 lak Butidongor asé de iín, iín aziya hodún 17-18 lak manúic mor báin ól, aziya añáráre iín to aziya ho mac óiye de. Iín ho mac or, 8-9 mac foijjonto mamala mor báin ól. Allah hefazot gorok. Yar fore mor hozorot ól, Filistin ókkolor góror bútore góli baade, índila bulldozer mari gór ókkolore, índila goromot mare báñgi felar, zobordosti goríyore kobza gorí felar mor báin ól. Índila mane ki settler ókkole ki goijjé, Filistin ókkolor zagat mare aiyére, Ramallah hoódde zaga iínot mare, góli, tarar farm ókkol asé de, kheti bari asé de, iínot mare oin zola der, fattol marer, héndilla tarar sai saman ókkol, sol ókkol asé de, kura wagera, górot mare faiyé de cis ókkol, héndilla dhahaiti gorí gorí loi zargói. Beci mane ki horotal ókkol gorér tara, aró hoódde ki, yián añárar dec, añára óiye de zaga, tura mori zaiyót goi, nauzubillah, turar nobi mori giyói goi, tura inti nili zagói, hoiyére héndilla beci beci bogas cúru goijjé tara. Toi mor hozorot ól, iín óiye de fura plan óiye de Benjamin Netanyahur plan, iín kiyólla íte kurusi no zagói fán, yiánolla bóliyére íte edún mamala iín goijjé de. Ar zibá niki Benjamin asé, e kattar Yahudi íte, íte tar lombor haram kor, íte hoódde ítarare hoódde hána bon gorí rak, hána no dibi, ar tel no dibi, ítarar medicine no dibi, ítarare honó mikkátti mane ki aza goittó no dibi, ítarare edduron mare mari fela. Hone hoódde Benjamin hoódde íte. Haram kor, zedin na garit mare accident ói fori giyé de íte. Toi Rafat edde, Rafat mare Israel loiyére, zibá niki Hamas loiyére maramari soler, takriban duni mikkátte jong jari asé, jong stop no, duni zone marer, morer. Ódode utarai ódode jowabi karwai gorer, mor báin ól hissa ibát mare ódode tinú asé, Hamas asé, onti giya asé, Hizbullah asé, inti asé, Yaman asé. Toi itara tini zone miliyóre marer, onti ódode Israel yó ódode tar kuwot loi te marer. Te jong aijjó no ruke, te ziyán mare, lis lamaiyé jongore rukibálla bóliyóre, lis yiánore sorasol enkar gorí diyé hone Israele. Amerikane duk muckil goríyore jong rukibálla bóliyóre beggúne yiánor uore razi óiye, Israele razi no. Te Israele saádde ki jong no rukók, jong rukedde óile tar kurusi zaibo, tar sorkar hótom ói zaibo goi. Asole ede yián mor báin ól. Toi Zelens hoódde íta loiyére, Joe Biden loiyére boiyére, Ukrainor Zelens zibá asé, minister íta loiyére boiyére hotá hoiyé. Hoódde tui añáráre modot goitté etókalla late goijjós, beci deri ói zargói. Hoódde yián mare tare tosoli diyé, añára modot gorí zaiyum, en hoiyére. Toi mor báin ól, Hamas loiyére, Israel loiyére maramari óiye de ede goda haliya 30 zon foijjonto aam civilians cóhid ói giyé goi. Toi yián zanazar report ot mare. Europe ot mare yar fore te vote óibo de, vote or zoriya, 16 bosór, 17 bosór, 18 bosór. 18 bosór zodi óde óile na vote di fare de, iya 16 bosór, 17 bosór, 18 bosór loti vote di faribo. Toi ede kuccu nojowan ókkole react goijjé de, toi tuáñra vote diba, ki niyot loi diba? Ítara hoódde ki, añára vote diyum, añárattí, añárar raccák, añárattí goram foribo, añára NATO re biccác gorí no fari, kiyólla ítara team ibár zoriya ziyán añára honó ekkán right no far, añárar fuain ókkol fonná fori no farer, añárar mane ki bóbiccót borbad ói zargói, aidda haliya biya gorí añárar fuain óibo, añárar fuain ókkol cánti no faibo, inde yiánolla bóliyóre añára, añárar decore mozbut gorí. Europe ot mare vote solibo 3 din foijjonto, gura zagare block gorí leikké fottí zon takriban 20 lak foijjonto maincé first time vote di faribo. Zendilla Belgium ot mare 16 bosór loti vote di fare, bas decot mare 18 bosór om fore toi vote di fare de, ar citizen om fore ze decot táke e decor. Toi filhal iín óilde mor báin ól, international or hóbor. Ar yar fore añára mane ki Arkanor kuccu hóbor añí onoráre, part uganot mare hoilam. Ar kuccu Bangladecor hóbor hoi di. Bangladecot mare halot ehón asé de mozlum ókkol beci ocántit mare, beci perecanit mare. Tará aziya za kuccu taráttú goram forer goijjé, tará goronor foreyó tará aziya safety no far, security no far, tarálla awas no tuler. Sorkarore zaiyóre endilla zimmadar ókkol, APBn or fulic óite oinno oinno mane head mazi, side mazi ókkolore óite taráre zai buzanor foreyó tará honikka mozlum ókkolor awas no fune, hotá no dóre. Toi ehón tará uitar hotá fune ze niki taráre fuicá di fare APBn or fulic ókkolore. Ehón tará duni mikkattú lutar, uitarattú lutar, itarattú lutar. Lekin koumore duni mikka estemal gorer, koumor háiyan ókkole ót gorí no farer, lussani harot de yián. Toi kemor bútore beci detail ókkol asé, incállah añí onoráre next part ot mare zaiyóre detail iín beggún buzai diyum mor báin ól. Toi kemot mare raite dine zulum ókkol gorer itará. zulum gorá no homa, ehón bout dhílla torika ókkol estemal gorér, gór zolai di saiyé, ar héndilla mane ki, oinno mailafuaindor burká finiyóre dirai sar, mailafuaindor dress loi finiyóre aisar, bout, bout rohomor style ókkol use gorér mor báiyain ól. Toi iín óilde aziyar hóbor. Arkanor hóbor ekkán onoráre añí last ot mar ekkán voice fúnaiyum, voice yían onorá fúniba, uggúa Butidongor bái, voice zorurot, Mog ókkole hoódde ki tuáñra loi añára loiyóre duwá kom asé de eçé fúañti tákiyum, lekin añára ziín niki kanun lagu goijjí, iín mutabek tuáñrattú manan foribó, ar tuáñra fottí zone hál goró, zal goró, ziyán goríba goró, añáráre tax don foribó, 5000, 5 lak, 10 lak, beggún mane ki hon hamot mare hodún thiañ don foribó de, cisigín tará mane ki faisala goijjé, toi tuáñrare añára eçé mane goittó diyum, tuáñra hókumot gorí faribá, añárar fúañti dhéndhu soli faribá. Toi Moge to añáráre to tará tole rakíto sádde. Toi añárar koum ókkole zubane dec azad goittó sádde óile, mor báiyain ól, Cúnali Arkan, gana goi aiyé gana gar, endilla tarana goi aiyé tarana gar, iín loiyóre dec azad no óibo báiyain ól. Añára media ókkol loiyóre dec azad no óibo. Añára beggúnottú ehón one way asé de, way íba óilde ki, ziín niki maradde cóhid ó sára, mane cóhid ó noóile gazi bono. Filistin edde Gazar tengke zai yían loi, yían loi bade añára beggúnottú e gana ga, héndilla mane oinno oinno cisigín, tarana ga, mediar ot mare hoi gola fua félai, group ot mare hoi gola fua félai, iín loiyóre añára dec harkat, hargis ki gorí no farir, azad gorí no farir, mor báiyain ól. Hakikot, practically añárattú laman foribó moidanor mare. Allaye tuáñre ziyán diyé yían loiyóre tuñí lamo. Tuáñre jan dibálla toufik diyé jan do, tuáñre jan dibálla toufik no de mal do, mal dibálla toufik no de zuban do, añçiyat do. Mor báiyain ól, yían hoito mone hoór koumore, mor báiyain ól, rasta ar nái, añárattú rasta íba uggúa asé de, e sirif mare de óile toi bade dec azad óibo de báiyain ól. Añárar ducmon duwá hon, uggúa no. Añárar ducmon uggúa Mog, uggúa military. Military yó añáráre estemal gorér, Mog yó estemal gorér, estemal gorér. Lekin añára apunallá estemal no óir. Nizollá zehón estemal no óir, nizor freedom fighter ollá, ítallá oinno koumollá añárattú estemal on forer. Yían hoito mone hoór mor hozrot ól. Allah taala buzíbilla toufik douk. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onorar bái Shobbir Ahmad.